Lubis. Mauliate ma di hamu anggi nami. Didok hata ni natuatua, sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo tung sada pe hita mangkatahon hata ni parbue pe tu anakhonta pardosi dison, rap saluhutna ma i anakhonta dapotan uli. Songon i ma sian hami bona tulang Lubis. Mauliate. Pinasahat ma muse tu bona hula, bona hula ni anakhon nami on. Mauliate ma, gabe jala horas, sangkot siputi tu dia, dia na muli ta pareak, molo tung pe hamu haha anggi doli nami. Na pasahathon paojakhon boras pir na taboan i, na sisada hata ma hita si, idok boti hami, mauliate. Pinasahat ma partingkian on tu bona ni ari ni anakhon nami on. Asa hamu na paojakhon parbue pir na taboan tu anakhonta. Tarihoran. Hulahula Tarihoran. Hulahula Tarihoran. Pinasahat partingkian. Mauliate ma di hamuna, naeng hamu tingki tu hami. Molo sian hami bona tulang Tarihoran, satarat do hami dohot Lubis. I do nangkin ni hurang-hurang, satarat do Lubis. Sisada hata ma hita, hamu pasahathon hata ni parbue pir tu anakhonta. Mauliate ma. Sipahutar sian Batu Panumpang. Jadi laos suang songon i ma sian hami bona ni ari ni raja ni pamoruonta. Molo tung pe hamuna ampara sidoli di na laho pasahathon hata ni parbue pir na taboan tu anakhonta, sisada hata ma hita saluhutna, boti ma sian hami bona ni ari. Mauliate ma, tarlumobi ma tu hamuna tulang nami Manjuntak, tulang na burju, na basa. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna, asa hamuna laho paojakhon parbue pir na taboan tu beremuna tu anakhonta, boti ma, pasahat partingkian. Mauliate ma di hamu anakhon nami marga Nababan. Molo sian hami tulang Manjuntak, molo tung pe hamu raja ni boru na pasahathon parbue pir tu anakhonta na pardosi, sisada hata ma hita, asa hami tulang Manjuntak. Boti ma. Suang songon i ma tu hamuna hulahula nami Matondang. Tulang, hamu ma na laho pasahathon parbue pir tu anakhonta. Hulahula nami Matondang. Ai ma na tutu sisada hata ma hita, hamu ma na pasahathon parbue pir tu anakhonta. Sisada hata ma hita. Mauliate. Basi tu na juga huta kasi bari ngomong kami sisada hata ma hita. Mauliate. Jadi songon i ma, nunga dos hita hami sonari partingkian on tu hamuna ma haha anggi nami na ulaon hami di huta Siantarasa on. Angka raja ni haha anggi, partingkian on ingkon hamu na laho paojakhon parbue pir na tapasahat tu anakhonta. Pasahat ma ia. Mauliate ma di hamu haha anggi nami Arogan Sibaning. Diparsangapi hamu do hami pinatubuna na adong di Raja Lumbu Siantarasa on, hami pangidoan sisada hata ma hita hamu. Jadi sisada hata do hita ate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Angka raja ni amangboru, dison nunga ro be hami saluhutna hulahulamuna mulai sian Pulau Santoru, Pulau Tuginjang. I ma marhite ulamuna, ulaonta na pinatupa di ari sadari on. Nunga tung tangkas diboan hami tu parbue pir. Nunga sirsir be hami songon na sinabur, jojor songon na sinuaran, jala lungbuk songon na niluhutan. Laho mangkuti mamboan parbue pir tu hami anakhon nami. Di hata ni parbue pir amangboru na boan hami. Sugari, molo tung pe na ro dahanonmuna on, anggiat ma pasidingka na ilimuna on, pamurnas tu daging jala saudara tu bohi jala mokmok hamu bahenon ni on. Alai molo tung pe na gabe targurgur bahenonmuna on, gurgur ma bahenon pansarian. Asa adong muse na laho parsaudara sungkun tu joloan ni ari. Asa dapot ma songon pandohan ni angka na matua, pandohan ni angka na matua i. Asa pir pongki ma inna bahulbahul pansalongan, pir ma tondi ni hamu anakhon nami, limok-limok ma tu joloan ni dalan ni pangomoan. Emma tutu. Asa lomak na sirjuang, lomak songon i na boan. Manang aha pe na di tanganmuna anakhon nami di balian, tongtong ma diramoti Tuhan. Horas ma hamuna anakhon nami na pardosi, horas hami saluhutna hulahula na gantangmuna, horas ma di saluhutna, boti ma angka raja ni amangboru, hujakhon hamu ma amangboru. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di parjumpanganta, di las ni rohanta di apala tingki on. Tu hamuna saluhutna hulahula nami, sian Toru sahat tu ginjang, di apala tingki on, di naung ro hamuna raja nami mamboan boras parbue pir, i ma di siala peresmian ni i ma anak nami na gabe helamuna dohot borumuna na gabe parumaen nami. Marhite on ma rajanami rohamuna mamboan parbue pir. Tangiangnami, tangiangta i rajanami, sian hamuna hulahulanami. Anggiat ma tu joloan ni ari on rongkap gabe rongkap mamora. I ma anaknami na gabe helamuna, borumuna na gabe parumaennami. Sipasupasuon ni Amanta na martua Debata. Jala dipasahat hamuna di partingkian on parbue pir tu hami. Songon hatamuna i do i rajanami. Molo naeng dahanonnami pe parbue pir i na pinasahatmuna i tu hami, sai na tu sehatna ma hami manganhon i, tu momotna hami, hami anakkonmuna tu joloan ni ari on. Molo naeng baenonnami pe gabe hita gurgur, gurgur ma na uli, gurgur ma na denggan, panggabean parhorasan i, sijangkonon ni badan, siampon ni tondi, hami i ma ianakkonmuna di apala tingki on. Asa dapot ma songon hata ni natuatua i, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondinami, tondi ni anakkonmuna, di na manjalo parbue pir sian hamuna hulahulanami di apala tingki on. Jala tibok-tibok ma dalan ni panamotan. Asa na sitambatua do parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do na martua, horas-horas ma hita na marhula boru tu ginjang ni on diparorot. Nunga sahat hujangkon hami na uli na denggan i, i ma parbue pir naung pinasahatmuna i tu hami. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, bontean ni Tigaras. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat tu panggabean. Jala tampak ma hita na marhula boru tu parhorasan. Horas ma hami na manjalo parbue pir sian hamuna hulahulanami. Horas ma hamu hulahulanami na pasahathon. Boti ma. Pinasahat ma tu hamuna, hamuna hulahulanami. Boti ma. Mauliate ma di hamuna ianakkonnami marga Pardosi, angka amangboru. Mangido tingki ma jolo hami satongkin, asa tong hami ma jolo angka borunami na adong di luat on, angka amangboru. Na uli, rajanami. Jolo ianakkonnami. Songon ma jolo hamuna. Santabi rajanami, ndang na lupa hami di hamu rajanami, hulahulanami Silaen. Nangkin memang didok hami sian hulahula Siagian satu toru. Mauliate ma, tondinta i ma masihomhom tu joloan ni ari on, rajanami, hulahulanami Silaen. Galagala sitellutelu mardalan. Asi roha ni Tuhan tu Tuhanta ma na mangapulapul. Jadi songon i ma, tauduti ma ulaonta. Di on ma boras tampe tu borunami, boru Nababan na adong di huta on. Boru Nababan na adong di huta Sara, Santarasa on. Nga sahat. Di on ma boras tampe tu borunami, boru Silaban na adong di huta on. Iya. Boru Silaban, terus pasada macam akan boru Silaban. Mama boru Silaban. Borunami boru Lumban Toruan na adong di huta on. Boru Lumban Toruan. Boru saparanami Torus Pane. Yo, yo, aro. Tu pemerintah setempat, nah. Ndang adong, ndang adong. Pemerintah setempat. Oh. Pemerintah desa. Huria na mangkasuthon. Huria, huria nangkaning, huria ni suhut, huria ni suhut, huria ni suhut. Huria ni suhut, ndang na mangkasuthon. Huria ni suhut. Santabi ma jolo, boru, santabi, boru, ndang na lupa, bah, ani hara, nangkaningan. Tu borunami boru Hutasoit na adong di huta on. Borunami boru Hutasoit. Baru paidua ni hasuhuton. Paidua ni hasuhuton. Iya. Jalo ma. Tidak, iya, iya, sampe. Iya. Baru sahat tu pendidikan i, dohot tu kesehatan. Kesehatan. Tu kesehatan. Pendidikan. Kesehatan, pendidikan. Baru tu natuatua ni huta. Natuatua ni huta. Baru pasahat hamu ma tu bere nami. Andorang so pinaujang, pinasahat panggohi nanggo. Tu bere nami. Pasahat tu bere, boru bere. Bere, tubu ni boru Nababan. Ndang mungkin so tubu ni boru Nababan. Nah, protokol ini, protokol. Ya. Cuman, oh, naksa, mega bisa horas. Ya. Tu parhobas ama, parhobas ina, naposo bulung. Nunga, masa anak natuatua di huta. Oh iya, sude, tusi ma. Manggohi na hurang gok, na manggohi. Oh, nunga manggohi na hurang gok tu hamuna anakkon nami. Pasahat hape anakkon sude, hei, dia anak kandung, hei. Mauliate ma, partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna anakkon nami Pardosi. Mauliate ma di hamuna.